Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба дазҵаауан ақалақь аусбарҭақәеи аҳәынҭавтоинспекциа Аҟәатәи аҟәшеи ауаажәларратә транспорт амаршрут ҿыц алагалара иахьынӡазхиоу. Дара ирҳәеит уаҵәы атранспорт аидгылара амҩаду ала ашьҭра ишазхиоу. Уаҵәы инаркны араион ҿыц ахь ицо автобусқәеи амаршруттә таксиқәеи раангыларҭа ҟалоит аклиникатә хәшәтәырҭа аҿаԥхьа иҟоу аангыларҭаҿы. Араион ҿыц ахь ицо ауаа уаҟа ирылшоит атранспорт иақәтәарц. Аидгылара амҩаду аҿы аангыларҭа ҟалаӡом. Ноиабр 11 инаркны аныҟәара иалагоит атроллеибусқәагьы. Ноиабр 10 инаркны ауаажәларратә транспорт амҩа аидгылараҿ идәықәлоит. Идәықәлоит автобус, маршрут таксиқәа. Уаҵәы ашьҭахь ҳазыхҟьахоит, идәықәаҳҵоит атроллеибусни алиниа. Атранспорт раангылара ҟалоит амҩа Арӡынба аклиника, аҩбатәи аклиникатә ахәышәтәырҭа аԥхьа. Аҟәа ахада иусԥҟала ноиабр 1 инаркны аидгылара амҩаҿы Лакоба имҩаду инаркны Арӡынба имҩаду аҟынӡа ганкахьала атранспорт рныҟәара еиҿкаауп. Уи ҟаҵан ара имҩаду ала ауаажәларратә транспорт ахьыбжьалоу азы. Уаанӡа атроллеибусқәеи автобусқәеи амаршруттә таксиқәеи араион ҿыц ахь изланыҟәоз абазақәа рымҩаду аҿы акоммуникациатә цәаҳәақәа рыԥсахразы аусурақәа цоит. Урҭ ԥшьымз инарзынаԥшуа ирыдхалар ауеит. Убри азы араион ҿыци аџьармыкьеи ирыбжьоу ауаажәларратә транспорт аидгылара амҩаду ала иныҟәаларц ӡбан. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.